Dzień dobry, Kasiu. Tak cię zwoł, jak słyszę. Dobrze słyszałeś, jednak słuch cię zawiódł. Kto do mnie mówi, zwie mnie Katarzyną. Klnę się, że kłamiesz, bo zwą ciebie Kasią. Przemiłą Kasią, a czasem złą Kasią lub najpiękniejszą w chrześcijańskim świecie. Lecz Kasią, Kasią z Kasinego domu. Kasią kochasią, moją najzgrabniejszą. Bo wszystkie Kasie to zgrabne kochasie. Dlatego, Kasiu, dowiedz się ode mnie, o Kasiu miła ma wielka pociecho, że wysłuchując ciągle w każdym mieście o łagodności twej i cnotach, choć znacznie więcej ich w rzeczywistości, zechciałem szczerze pojąć cię za żonę. Zechciałeś? Świetnie, więc zechciej iść precz stąd. Ruszysz, czy pchnąć cię mam, ty popychadło? Co? Popychadło? To, co trzeba popchnąć, bo samo nie drgnie. Co? Na przykład stołek. Świetnie trafiłaś. Siądź na mnie okrakiem. Cóż, osioł dźwiga, więc i ty także. Kobieta dźwiga tak, więc i ty także. Mnie masz na myśli? Ja głupca nie dźwignę. Dobra, Kasiu, nie będę zbyt cisnął, wiedząc, że młoda jesteś i jak lekka. Zbyt lekka, by mnie chwycił ciężki prostak, choć ważę tyle, ile ważyć winnam. Ach, tyle, ile fraszka. Tak ładnie ćwierkasz. Czy zmienisz się w ptaszka? Wolną turkawkę chwytają jastrzębie. Zginę, nieboga, moc masz wielką w gębie. Daj pokój, oso, po cóż tyle złości? Gdy ja jestem osą, strzeż się mego żądła. Wyrwanie żądła, to będzie lekarstwo. Tak, gdyby głupiec umiał je odnaleźć. Każdy wie przecież, że osa ma żądło w ogonie. W języku. Co? W czyim języku? W twoim, gdy paplesz o ogonach, żegnaj. Co, mam z językiem pod twoim ogonem zostać? Wróć, Kasiu, wróć. Jestem szlachcicem. Pragnę to sprawdzić. Przysięgam, że jeśli rzecz tę powtórzysz, zdzielę ci kułakiem. Więc szlachcicem nie będziesz, a prostakiem za rzecz tak podłą utracisz swe godło. Kasia Heraldyk, wpisz mnie w swoje godło. A jaki herb twój, grzebień koguci? Nie, kogut. Kasia mą kurą być musi. Nie dla mnie ten kogut, pijesz jak kapłon. Daj pokój, Kasiu, nie bądź taka kwaśna. Kwaśno mi, kiedy widzę kwaśne jabłko. Nie ma tu kwaśnych jabłek, nie bądź kwaśna. Jest jedno, jest. Więc mi je pokaż. Brak mi tu zwierciadła. Co? Twarz moja? Tak młody, a bystry. No, na świętego Jerzego, zbyt młody jestem dla ciebie. A przecież przywiędły. To wina trosk moich. Nie troszczę się o nie. Posłuchaj, Kasiu, nie dam się tak podejść. Zostawszy będę kląć cię, daj mi odejść. Za nic na świecie. Jesteś bardzo miła. Mówią, że jesteś szorstka, zła, posępna, ale ja znajduję, że to wszystko kłamstwa, gdyż jesteś miła, uprzejma, wytworna, słodka jak wiosną kwiat, choć małomówna. Nie umiesz marszczyć się, patrzeć z ukosa, przygryzać wargi jak te złe dziewczęta. I nie radują cię złośliwe słowa, lecz zalotników przyjmujesz łagodnie. Mówiąc uprzejmie, przyjemnie i cicho. Czemu świat twierdzi, że Kasia kuleje? Świecie oszczerczy. Kasia jest prościutka i smukła, niby gałązka leszczyny. A tak brunatna jak orzech laskowy. Choć bardziej słodka, niźli jego wnętrze. Zrób kilka kroków, jeśli nie kulejesz. Ruszaj stąd, błaźnie, sługą swym rozkazuj. Czy Diana kiedyś przemierzała Gaję krokiem królewskim, jak Kasia tę izbę? Daj jej być Kasią i bądź sobie Dianą. Dianą swawolną przy cnotliwej Kasi. Gdzie się uczyłeś tak pięknej wymowy?
Odziedziczyłem tę zdolność po matce. O, zdolna matko niezdolnego syna. Niezdolny jestem? Niech cię to zagrzewa. Chcę, słodka Kasiu, zagrzać się w twym łóżku. Dlatego na bok odrzućmy rozmówki i mówmy jasno. Twój ojciec się zgodził, byś moją żoną została, a wiano też uzgodniono. Więc czy chcesz, czy nie chcesz, musisz wyjść za mnie. Wierz mi, moja Kasiu, że jestem mężem, jakiego ci trzeba. Na blask ten, w którym widzę piękność twoją, tę piękność, która mnie ku tobie wabi. Nie będziesz żoną innego, lecz moją, bo urodziłem się, by cię poskromić i zmienić dziką Kasię w Kasię słodką. Zostaniesz, Kasiu, oswojoną kotką. Co ich uśpiło, to mnie ocuciło. Co ich zniemogło, we mnie zmogło siły. Cóż to jest? Cicho, to puszczyk zahuczał. Złowrogi ten stróż nocny, który groźnie woła dobranoc. On tam jest, podwoje na wpół otwarte. Piane pachołki szydzą chrapanie swego obowiązku. Takim napój dałam, że natura i śmieć spór teraz wiodą o ich życie. Kto tu? Hej! Biada! Pewnie się ocknęli i wszystko na nic. Zamach to nie zbrodnia, zgubi nas. Cicho! Pokładam sztylety, tuż przecie przy nich. Nie mógł ich nie znaleźć. Gdyby był we śnie nie tyle podobny do mego ojca, byłabym się była, niechybnie sama na to odważyła. Ha! I cóż? Stało się. Słyszałaś hałas? Słyszałam sobie krzyk i pośpiech świerszcza. Cóżeś tu mówił mężu? Kiedy? Teraz. Kiedym tu wchodził? Tak. Cicho. Czy słyszysz? Kto tam śpi w tamtym pokoju? Donald Bain. Żałosny to jest widok. Wstydź się mówić, żałosny widok. Niemężny tak mówi. Jeden zaśmiał się przez sen, drugi krzyknął. Ratunku, aż się przebudzili wzajem. Jam stał i słuchał, ale oni cicho. Zmawiali pacierz i znów się spokojnie do snu pokładli. Tam ich dwóch jest. Jeden zawołał, Boże, zmiłuj się nad nami, a drugi amen, jakbym mię widzieli. Z tymi rękami kata stojącego, śledzącego ich trwogę. Jam nie mógł powiedzieć amen w ten czas, kiedy oni mówili, Boże, zmiłuj się nad nami. Nie zastanawia się na tym tak pilnie. Dlaczegoż tego nie mogłem powiedzieć? Potrzebowałem bardzo zmiłowania, a jednak amen zamarło mi w ustach. Nie trzeba sobie takich rzeczy w takim świetle wystawiać, inaczej by przyszło oszaleć. Zdało mi się, że słyszałem głos wołający, nie zaśniesz już więcej. Macbeth zabija sen, niewinny sen, który zwikłane węzły trosk rozplata, grzebie codzienne nędze, sen tę kąpiel, znużonej pracy cierpiących serc balsam, odżywiciela natury głównego, posiłkodawcę na uczcie żywota. Co wygadujesz? Ciągle mi brzmi w uszach ten głos, nie zaśniesz już więcej, glami sen zawił. Dlatego też Kawdor, nie zaśniesz, Macbeth nigdy już nie zaśnie. Któż to tak wołał? O, szlachetny tanie, rozmiękczasz sobie tęgość ducha, marząc tak chorobliwie. Idź, weź trochę wody i obmyj rękę z tych plugawych znamion. Po coś tu z sobą przyniósł te sztylety? Tam jest ich miejsce, idź, odnieś je, pomasz krwią tamtych ludzi. Już ta moja noga nie w niej idzie. Zdrygam się, kiedy pomyślę o tym, co zrobił. Widok tego byłby nad moje siły. Kaleka na duchu! Daj te sztylety. Śpiący i umarli są obrazkami tylko. Nikt prócz dzieci malowanego nie lęka się diabła. Sama ubarwię krwią ręce i szaty tych dwóch pachołków, bo oni muszą wydać z prasami zbrodni. Skąd ten odgłos? Cóż się to ze mną stało, kiedy lada? Szmer, lada, szelest przejmuje mnie dreszczem. Co to za ręce? Ha! Wzrok mi pożera. Ich widok mógłbym, żeby cały ocean. Te krwawe ślady spłukać z mojej ręki? Nie, nigdy. Raczej by to moja ręka
zdołała wszystkich mórz wody zrumienić i ich zieloność w purpurę zamienić. Ręce mam twoim podobne, lecz wstyd by spali Melica, gdybym miała serce białe jak twoje. Słychać kołatanie u południowej bramy. Przejdźmy żywo do naszych komnat. Kilka kropel wody oczyści nas wnet z plamy tego czynu. Jakże on wtedy będzie lekkim. Męstwo całkiem cię widza opuściło. Słyszysz? Znów kołatają. Przyjdzie nocny ubiór, a żeby skoro wyjść potrzeba będzie, nie pokazało się, żeśmy czuwali. Przestań, żeby gubić się tak nędznie w myślach. Obok uczucia takiej okropności lepiej byłoby utracić poczucie samego siebie. Zbudź tym kołataniem Duncana, obyś mógł tego dokonać. Drwi z blizn, kto nigdy nie doświadczył rany. Lecz cicho, co za blask strzelił tam z okna? Ono jest wschodem, a Julia jest słońcem. Ach! Cicho, coś mówię, mówi dalej urocze aniele, bo ty mnie w nocy ty tak wspaniale świecisz, jak lotny goniec niebios rozwartem od podziwienia oku śmiertelników, który się wlepie w niego, aby patrzeć, jak ono po ciężkich chmurach się przesuwa i po powierzchni żegluje przestrzenie. Romeo, czemuż ty jesteś, Romeo? Wyrzesz się swego rodu żółte nazwy, lub jeśli tego nie możesz uczynić, to przysiądź wiernym być mojej miłości, a ja przestanę być z krwi Kapuletów. Mamże przemówić, czy też słuchać dalej? Nazwa twa tylko jest mi nieprzyjazna, boś ty w istocie nie Montekiem dla mnie. Jest że Monteki choćby tylko ręką, ramieniem, twarzą, jakikolwiek częścią człowieka. O, weź inną nazwę! Czymże jest nazwa? To, co zowiem różem, pod inną nazwą równie by pachniało. Taki Romeo bez nazwy Romea przecież by całą swą wartość zatrzymał. Romeo, pożuj tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie nie jest we śmie, a chcalą. Biorę cię za słowa. Zwij mnie kochankiem, a krzyż mój sztu tylko w sprawie, że odtąd nie będę Romeem. Ktoś ty jest, co nocą odsłaniając podchodzisz moją samotność. Z nazwiska nie mógłbym tobie powiedzieć, kto jestem. Nazwisko moje jest mi nienawistne, bo jest oswięta nieprzyjazne tobie. Zdarłem je, gdyby miał je napisane. Jeszcze mi ucho stu słów nie wypiło z tych ust, a przecież dźwięki już ich mi znany. Jeżeś Romeo, mów! Jeżeś Monteki? Nie jestem ani jednym, ani drugim. Jedno li z dwójka jest niemiły tobie. Jakżeś tu przyszedł? Powiecie dlaczego? Mur jest wysoki i trudny do przejścia. A miejsce zgubne. Gdyby cię kto z moich krewnych to został. Na krzyżach miłości lekko, bezpiecznie mur ten przesadziłem, bo miłość nie ma żadnych tam i granic. A co potrafię, na to się i waży. Krenie wie twoje, nie trożą mnie wcale. Zabiliby cię, gdyby cię użyli. Ach, więcej groźby leży w oczach twoich, niż w ich 20 meczach. Patrz łaskawie, a będę silny przeciw ich gniewowie. Na Boga, niech ci oni tu nie ujrzą. Ciemny płaszcz nocy skryje mnie przed nimi, lecz niech mnie znajdą, jeśli ty mnie kochasz. Lepszy kres życia skutkiem ich niechęci, niż przedłużony zgłąd w braku twoich uczuć. Kto ci dopomógł znaleźć to ustronie? Miłość, co mi doradziła szukać, ona mi instynkt, a ja jej oczy dałem. Nie jestem sternik, gdybyś jednak była równie daleka, jak ów brzeg, którego może najdalsze podmywa krawięcy, śmiało po taki klejnot by popłynął. Gdyby nie ciemność, co mi twarz maskuje, widziałbyś na niej rozlany rumianiec. Po tym, co z ust mych słyszałeś tej nocy, rada bym form trzymać, rada cofnąć to, co wyrzekłem, ale przeczuł danie! Czy ty mnie kochasz? Wiem, że powiesz tak jest. Jaż ci uwierzę, mimo przysiąg jednak możesz mnie zawieść. Z wieroląstwem mężczyzn śmieje się, mówię, jowiesz.
O Romeo, jeśli mi kochasz, wyrzecz to rzetelnie. Lecz jeśli masz mnie za podbój z Wytlatwy, to zmarszczy czoły przywrotnym będę. I na milosne twoje oświadczenie powiem nie. W innym razie za nic w świecie za czulym może jestem o Monteki. Stąd możesz sądzić mi o bejście plochym. Ufaj mi jednak. Będę ja wierniejszy o tych, co bieglej umiem się drożyć. Byłabym ja byla prawdy mówiąc, także drożyła, gdybyś był tajnego głosu miłości mojej nie podchwycił. Nie win, nie win mi prze to ani też przypisy plochości tego wylania mych uczuć, które zdradziła noc ciemna. O Julio, przysięgam na ten księżyc, co wspaniale powleka srebrem tamtych drzew wierzcholki. O, nie przysięgaj na księżyc, bo księżyc co tydzień zmienia kształt swojej pięknej tarczy. I miłość twoja po takiej przysiędze mogłaby również zmienną się okazać. Na cóż mam przysiąść? O, nie przysięgaj wcale, lub wreszcie przysięż na samego siebie, na ten uroczy przedmiot mych uczuć, uwielbień. To ci uwierzy. Jeśli szczera miłość mojego serca... Daj pokój przysięgom! Lubo się cieszę z twojej obecności. Te nocne śluby nie cieszą mi jakoś. Za nagle one są. Za nierozważne. Podobne niby do blasku. Co znika, nie człowiek zdąży powiedzieć blisnęło. Dobranoc, luby, oby nam ten wonny pączek miłości przyniosł kwiat nieplonny, bądź zdrów i zaśnij z tak błogim spokojem, jaki z twojej laski czuję w sercu moim. Także mama dziś nie zaspokojona? Jakiegoż więcej chcesz zaspokojenia? Zamiany twoich zapewnień za moje? Jużem ci dala je, niemaś zażądał. Rada bym jednak one mieć na powrót. Chciałaś by cofnąć je? Dlaczego, Luba? Ażeby mogłam dać ci je znowu. A przecież jest to żądanie zbyteczne, bo moja miłość równie jest głęboka, jak morze, równie jak ono bez końca. Im więcej ci je udzielam, tym więcej czuję je w sercu. Wolają mnie, zaraz. Bądź zdrów, kochanku drogi! Zaraz, zaraz! Najmilszy, pomnij być stałym. Zaczekaj! Zaczekaj, trochę powrócę za chwilę! Błogosławiona, o błogosławiona, po dwakroć nocy. Ale czy to wszystko, dzień się w nocy, nie jest marem tylko? Co tak lubego możesz być istotnym? Jeszcze słów parę, a potem dobranoc. Drogi Romeo, jeśli twoja skłonność jest prawą, twoim zamiarom małżeństwo, to mi uwiadom jutro przez osoby, które do ciebie przyszły, gdzie i kiedy zechcesz dopełnić obrzędu. I wtedy całą mam przyszłość u nóg twoich złoży i w świat za tobą pójdę w imię Boże. Idę, lecz jeśli mi zwodzisz, to cię zaklinam. Wolają, zaraz idę. Jeśli mi zwodzisz, oto cię zaklinam. Skończ te zabiegi i zostaw mi żalom. Jutro więc przyszli. Jak pragnie zbawienie. Po tysiąc razy dobranoc. Po tysiąc razy niedobro tam, gdzie ty nie świecisz. Jak żak, gdy rzuca książki, tak kochanek do celi swego pospiesza wesoły. A gdy nadejdzie z kochankiem rozstanek, wlecze się smutny, jak uwrzak do szkoły. O, gdyby mieć mogła głos sokolnika, by tego myjże nazad przywolać, przymus jest ochryply, nie może głosno mówić, gdyby nie to. Strząsłabym góry, gdzie się echo kryje i głos by jego zrobił chrapliwszy niż mój. Od teraz brzmień imienia Romeo. Moja ta dusza dzwoni imię moje, jak srebrny dźwięk ma nocem głos kochanki. Jeszcze słodsza muzyka na świecie. Romeo! Luba!
O której godzinie jutro mam przysłać? O 9:30. Dobrze, 20-letni to termin. Nie pomnę, po co to znowu w ciebie przywolala. Pozwól mnie czekać, aż sobie przypomnisz. Zapomnę znowu, po co czekasz? Pomnę co twojej lubej obecności. A ja wciąż czekać będę, abyś ciągle zapomniała. Sam zapominając, że mam gdzie inny dom jak tutaj. Wkrótce dnieć będzie. Rada, żebyś już odszedł. Nie dalej jednak jak ów biedny ptaszek, co go swobolne dziewko z rąk wypuszcza i wnędzan zdroszcząc mu krótkiej miłości, jak niewolnik otrzymanego w więzach jedwabnym sznurkiem przyciąga na powrót. Chciałbym być biednym ptaszkiem w twoim ręku. O, ja bym zbytkiem pieszczot cię zabila. Dobranoc, luby. Jeszcze raz dobranoc. Smutek rozstania tak bardzo jest miły, że gdyby dobranoc wciąż usta mówiły. Sen na twoje oczy, pokój w pierśniach spłynie, obym był nimi w tej błogiej godzinie. Spieszę do ojca Lortego celi, on mnie pomocy i rady udzieli. Над ранами смеется только тот, кто не бывал еще ни разу ранен. Но тише, что за свет в ее окне? Оно восток, а в нем Джульетта, солнце. О, горе мне! Вот говорит она, о, продолжай, мой ангел лучезарный, ты в тьме ночной над головой моей сияешь, как небес крылатый вестник. Когда в своем полете облака воздушным он пространстве обгоняет, и смертные, вверх очи возведя и запрокинув голову, глядят на ангела оцепеневшим взором. Ромео, для чего, Ромео, ты? Отрекись от своего отца, от имени. А если не желаешь, то поклянись лишь мне в своей любви. Я тогда не буду, Капулетти. Ответить мне или еще послушать? Лишь именем своим ты враг мне, но сам по себе ты вовсе не Монтекки. Монтекки? Ну, что значит это имя? Но ведь оно ни рука, ни нога, ни часть какая-либо тела. Выбери другое имя. Что в имени? Как розу не зови, в ней аромат останется все тот же. Так и Ромео с именем другим останется все так же совершенным. Расстанься ж с именем своим, Ромео, и взамен за это имя, в котором нет твоей части, всю меня возьми. Ловлю тебя на слове, лишь назови меня своей любовью, и заново я буду окрещен, и навсегда свое утрачу имя. Кто ты такой, сокрытый мраком ночи, подслушавший признания мои? Не смею я сказать себе, кто я, по имени, о, милая, святая, то имя мне, как враг твой, ненавистно. Я прозорвал его, когда б его написанным увидел на бумаге. Ты не сказал еще двух слов? Как я по голосу тебя уже узнала? Ромео ты, Монтекки? Не Ромео и не Монтекки, если отвращение ты чувствуешь к обоим именам. Как ты сюда пробрался и зачем? Как перелезть ты мог через стену сада высокую и гладкую? И смерть тебе, как кто из моих родных тебя найдет здесь? Через эту стену перелетел я на крыльях любви. Ограду из камня невозможно сдержать любовь. Она на все готова. Твои родные не помеха мне. Они убьют себя, когда увидят. Твои глаза опаснее для меня, чем 20 их мечей. Взгляни лишь с лаской, и злоба их мне будет нипочем. Я б ни за что на свете не желала, чтобы они увидели тебя. От взоров их я скрыт покровом ночи. Но пусть они меня застанут здесь, лишь бы меня любила ты. Пусть лучшая жизнь кончится моя от злобы их, чем без твоей любви она продлится. Кто показал тебе сюда дорогу? Моя любовь. Она меня вела и подала совет мне. Я за это снабдил ее глазами. Я не кормчий, но если бы ты была от меня так далеко, как самый дальний берег неведанных морей, то за таким сокровищем я б смело в путь спустился. Мое лицо покрыто маской ночи, иначе б ты увидел, как оно зарделось от стыда за те слова признания, что ты сейчас подслушал. Желала б я приличие соблюсти, желала бы отречься от слов своих, но прочь-ка такая ложь! Ты любишь ли меня?
вперед, я знаю, что скажешь «да». И слово твоего довольно мне, когда бы Том поклялся. Но все равно ты мог бы обмануть. То ведь говорят, над клятвами влюбленных смеется Зевс. О, милый мой Ромео, когда меня ты любишь, мне это искренне скажи, когда захочешь. Что слишком я поспешно отдаюсь, то я приму сердитый вид, нахмурюсь и на твои мольбы отвечу «нет». Да, признаюсь, я слишком безрассудна, и ветреный меня ты можешь звать, но верь ты мне, прекрасный мой Монтеки, что я вернее тех, которые искуснее умеют казаться неприступными. Я сама могла бы менее доступна быть, когда б меня ты не застал врасплох и истинной любви моей признанье не услыхал. Итак, прости меня и не считай сговорчивости этой за ветренность в любви. Мою любовь лишь ночи тьма нежданно так открыла. Клянусь луной, что точно серебром осыпала верхи деревьев этих. Нет, не клянись луной, меняющий свой образ каждый месяц, чтобы твоя любовь, подобно ей, изменчивой не оказалась. Чем же поклясться мне? Не нужно вовсе клятв. И если ты желаешь дать мне клятву, то собственным прекрасным существом клянись. Ты мой божественный кумир, и я тебе поверю. Если сердце, заветная любовь... Нет, нет, не клянись. Хоть рада я твоей любви, но этот обет ночной не радует меня. Он слишком скор, внезапен, опрометчив. И слишком он на молнию похож, которая, сверкнув, исчезнет прежде, чем скажем мы, что молния блестит. Мой дорогой, прощай. Пусть эта почка любви в цветок прекрасно развернется ко времени в ближайшей нашей встрече. Прощай, спокойной ночи. Пусть тот мир и тот покой в твое вольется сердце, которыми наполнено мое. И ты уйдешь, меня не успокоив? Какого же успокоения ты хочешь в эту ночь? Твоей любовной клятвы. Но я дала уж эту клятву прежде, чем ты просила о ней. И все же я желала бы иметь ее в запасе. Ты хочешь взять ее назад? Зачем, мой друг? Чтоб щедрой быть и снова отдать ее тебе. Однако я хочу того, чем я уж обладаю. Для щедрости моей пределов нет. И глубока моя любовь, как море. И чем тебе я больше отдаю, тем больше остается. Им нет конца. Зовут меня. Прощай, мой дорогой. Иду, сейчас иду. Будь верен мне, Монтеки, милый мой. Постой еще минутку, я вернусь. Блаженная и сладостная ночь. Но это все не грезы ли ночные, столь сладкие и чудные, что им в действительность нельзя преобразиться? Ромео, 2-3 слова и прощай. Когда любовь твоя чиста, и если ты намерен вступить со мной в брак, то завтра мне ответ свой передай через того, кого к тебе пришлю я. Где и когда венчальный наш обряд ты совершить желаешь, я тогда мою судьбу к твоим ногам повергну, и за тобою, властитель мой, пойду в широкий мир. Я иду! Я иду, но если ты не искренен, то я молю тебя. Я сейчас иду, молю тебя, ухаживание брось. И с горестью моей оставь меня. И так пришлю я завтра. Я блаженством моей души. Прощай, спокойной ночи желаю я тебе 100 раз. Мне ночь 100 раз мрачнее без твоего сияния. Так школьники спешат уйти от книг, так радостная любовь к любви стремится. Как школы вид печалит взор их, так тяжело ей с любовью разлучиться. Ромео,
Зачем не обладаю я голосом сокольничьего, чтобы мне сокола обратно приманить? Не смеет громко говорить неволя, не то бы грот разрушила бы я, где эхо спит воздушный этот голос, тогда бы стал слабее моего от повторения имени Ромео. То милая моя зовет меня, как сладостно звучат слова влюбленных в ночной тиши, лелея нежно слух, как музыка. Ромео! Дорогая! В котором же часу должна я завтра прислать к тебе? Поутру к 9. Не пропущу назначенного часа. Как долго ждать? Как будто 20 лет. Забыла я, зачем тебя позвала. Позволь же мне остаться здесь, пока не вспомнишь ты. Желая, чтоб остался ты дольше здесь, я буду забывать и думать лишь о том, как мне приятно быть с тобою. А я стоять здесь буду, чтобы продлить забвение твое, забыв, что есть места другие в мире. Почти уж утро. Я желала б, чтоб ты ушел. Не дольше, впрочем, птички, которую, как узника в цепях, на ниточке из шелка выпускает мальчишка плут. И вновь ее к себе за эту нитку тянет, ревнуя к воле пленницу свою. Желал бы я твоей птичкой быть. Я желала бы этого, мой милый, но ласками замучила б тебя. Прощай, прощай, минуты расставания исполнены столь сладкого страдания, что я тебя до самого утра готова бы желать спокойной ночи. Пусть крепкий сон глаза твои закроет, в твоей груди пусть водворится мир. О, если б я был этим сном и миром! Теперь пойду к духовному отцу, ему свое я счастье открою и попрошу о помощи его. Będę czekał na nią, kiedy przyjdzie, ostro się zabiorę do oblężenia, powiedzmy, że zacznie mnie lżyć. A ja na to powiem, że śpiewa cudownie, jak słowik. Zmarszczy się? Powiem, że wygląda świeżo, jak chłodne róże uperlone roz. Odmie się? Pary nie wypuści z gęby, będę ją chwalił za płynną wymowę, za zwięzłość, trafność, ostrość sformułowań. Każe mi precz iść? Będę dziękował wylewnie, rzewnie, jak gdyby kazała zostać przy sobie przez co najmniej tydzień. Odmówi? Będę ją prosił usilnie o wyznaczenie dnia na zapowiedzi i daty ślubu. Cicho. To ona. No, gadaj, Petrukiem. Dzień dobry, Kasiu. Słyszałem, że masz na imię Kasia. Czy to prawda? Dobrze słyszałeś, lecz się przesłyszałeś. Kto do mnie cię zwraca, zwie mnie Katarzyną. Kłamiesz, panienko. Nazywasz się Kasia. Po prostu Kasia. No, czasem z dodatkiem śliczna, czasem złośnica, lecz Kasia. Kasia. Najpiękniejsza na świecie. Kasia z Kasina. Kasiunia, Kasieńka, Tycia, Tycieńna, Tycia, Tyciusieńka. Ślicznotka, oczko, kąsek wyszukany, pieszczotka moja, pączuszek różany. Otóż, Kasieńko, słuchaj, co ci powiem. O twoim wdzięku tak wiele słyszałem, to jest słodyczy, wdzięku, słowem. Chciałem poznać cię, Kasiu. Jestem poruszony. Poruszony, tak. Czy raczej trącony? Zruszony, Kasiu. To znaczy ruchomy? Ruchomy, jasne. Cóż, nie jestem kołek. Nie, skądże znowu? Raczej zydel, stołek. Tak jest. Siądź na mnie. Och, za nic na świecie. Siadać na ośle? Racja. Na kobiecie siedzieć wygodnie. Mnie masz na myśli? Jak głupca nie dźwignę. Jak chcesz, tak będzie.
Jak chcesz, tak się stanie, cóż, jesteś lżejsza. Za lekka dla ciebie, choć ważę tyle, ile ważyć winnam. No i ja w potrzebie. Co? Mój gołąbku. Mójże ty rarogu. Rarogu, pysznie. To od siły rogu? Nie, od potrzeby przytarcia mu rogów. O, jakże słodko mój gołąbek grucha. Jak dobrze gruchnie, juchem puści z ucha. Idź, oso. Widzę, że jesteś cholernie cięta. Dotknij mnie, durniu, a będziesz pamiętał to moje żądło. Wyrwę z korzeniami. Jeśli znajdziesz. Gdzie? Między nogami. U ciebie w pysku. Gdzie? Już powiedziałam. Co? Twoje żądło w moim pysku? Chciałam. Wybacz mi, Kasiu, lecz w tym nie gustuję. Jestem szlachcicem. Masz. No co, smakuje? Jeśli raz jeszcze uderzysz mnie, przysięgam, że oddam ci, Kasiu. I splamisz tarczę herbową? A fe! Będę używał twojej. Ja nie mam w herbie koguta. Nie szkodzi. Może być kura. A kogut? Nie ma koguta. Jest kapłon. Czemu się krzywisz? Bo widzę ulęgałkę. Jej nie widzę. Szkoda. Co szkoda? Że nie masz lustra. To niby do mnie. Popatrzcie, młody, a taki bystry. To prawda. Za młody dla ciebie. Ale przywiędły. To od troski, Kasiu. Ja się nie troszczę. Nie? Cześć, głupi Jasiu. Poczekaj chwilkę. Tak mi się nie wymkniesz. Puść mnie. Jeśli zostanę, wściekniesz się. Nie. Skądże, przeciwnie, jesteś szalenie łagodna. Powiem ci prawdę. Źle mi o tobie mówiono, że jesteś szorstka, ponura, złośliwa. To kłamstwo. Widzisz, tak już w życiu bywa. Ty jesteś grzeczna, ty lubisz żartować, miła, przyjemna, słowem powinszować. Ty jesteś słodka jak fiołki w maju. Nie umiesz dąsać się, marszczyć, łajać. Nie wiesz, jak wargi zagryza się w złości, jak ptak bez jadu, bez żółci, sprzeczności. Dla zalotników przyjemna i miła. Czego to ludzka złość nie wymyśliła? Kto to powiedział, że Kasia kuleje? To chyba kłamstwo. W nos się mu zaśmieje. Kasia jest prosta jak różga i wiotka. Ciemna jak orzech. Jak orzech słodka. Przyjdź, no się, Kasiu. Nie jesteś kulawa. Odczep się, błaźnie. To nie twoja sprawa. Jasne. Wiedziałem. Czy krok pięknej Diany mógł być piękniejszy? Ostrożnie. Siadamy? O, stań się Dianą, bądź dla mnie łagodną, a ona tobą, wyniosłą i chłodną. I ktoż cię wyuczył tej drętwej oracji? Sam ułożyłem. Mam dowcip po matce. Dowcipna matka głupawego syna. Nie jestem mądry? O! Dość masz oleju, żeby się ogrzać. Ciebie także w łóżku. No, dość gadania. Pomówmy poważnie. Twój ojciec zgodził się oddać mi ciebie za żonę. Posag już ustalony. Chcesz, Kasiu, czy nie chcesz, będziesz moją. Tak. Teraz słuchaj. Przysięgam ci na to światło, w którym ciebie widzę, w którym cholernie podobasz mi się, Kasiu. Wyjdziesz za mnie za mąż. Nie. Tak. Nie. Tylko za mnie. Bo widzisz,
Ja urodziłem się po to, żeby cię poskromić. Żeby niesforną, dziką Katarzynę złamać, ugłaskać, oswoić jak kotkę domową. Domową kotkę. Patrz, idzie twój ojciec. Więc będziesz moją. Nie. Słabo mi i smutno. Żal mi, że muszę zamysł mój objawić. Pomóż mi odejść, droga Armion. Padnę. To długo potrwać nie może. Natura nie zniesie tego. Najdroższa królowo. Stań dalej, proszę. Co się wydarzyło? Poznaję z oczu twych, że wieść jest dobra. Co, czy mężatka zezwala ci odejść? Oby przenigdy nie dała ci przybyć. Niechaj nie mówi, że ja cię tu trzymam. Nie rządzę tobą, gdyż do niej należysz. Bogowie wiedzą najlepiej. O, nigdy nie było równie zdradzanej królowej. A przecież zaraz, już od pierwszej chwili, dostrzegłam kiełki zdrady. Kleopatro. Czemu mam wierzyć, że jesteś mi wierny, choć od twych zaklęć drżą siedziby bogów? Skoro dla Fulwi byłeś pełen fałszu, to szał rozwiązły tak dać się uwikłać w te przyrzeczenia, które w tejże chwili były łamane. Najsłodsza królowo. Nie, nie ubarwiaj swojego odejścia, lecz życz mi zdrowia i odejdź. Gdy chciałeś zostać, był czas na słowa, nie rozstanie. Wieczność mieliśmy na wargach i w oczach, a szczęście łuki brwi nam wyginało. Żadna cząsteczka naszych ciał nie była tak marna, aby nie stać się niebiańską. I dalej takie są. Albo ty, który największym w świecie jesteś wojownikiem, stałeś się kłamcą największym. Co? Pani! Ach, mając wzrost twój, dałabym ci poznać, że Egipt ma serce. Wysłuchaj, pani. Wielka i nagła konieczność wymaga, abym przez pewien czas jej się poświęcił. Lecz całe serce me zostawiam tobie. Nasza Italia lśni mieczami wojny domowej. Sextus Pompeius podchodzi już do bram Rzymu. Z równości dwupotęg krajowych tworzą się chwiejne stronnictwa. Znienawidzeni, odkąd wzrośli w siłę, także i nową miłość uzyskali. A potępiony Pompejus, bogaty czcią swego ojca, wkrada się powoli w serca tych, którym nie wiedzie się dobrze w obecnym państwie. Groźna jest ich ilość, a spokój, który zasłabł od spoczynku, chce się uleczyć rozpaczliwą zmianą. Tym, co dotyczy bardziej mnie samego i dać wyjazd mój przyjąć spokojnie, jest śmierć Fulfi. Choć wiek mnie nie mógł wyzwolić z szaleństwa, przecież wyzwolił mnie z wiary dziecięcej. Czy Fulwia może umrzeć? Umarła, moja królowo. Spójrz tu i zgodnie z monarszą swą wolą zechciej przeczytać o zamieszkach, które wszczęła. Najlepsze jest na końcu. Pora i miejsce zgonu. Jaki fałsz w miłości! Gdzie te flakony święte, które miałeś wypełnić łzami? O, mogę odczytać z jej śmierci, jak śmierć moją będziesz witał. Daj pokój kłótnią. Pragnę, byś poznała moje zamysły, które się wypełnią lub je odrzucę zgodnie z twoją radą. Na płomień, który ożywia mułu Nilu, ruszę stąd jako twój żołnierz i sługa, wojnę i pokój tworząc tak, jak tego zechcesz. Przetnij sznurówkę mi, Armian, tak, podejdź, lecz zostaw, szybko słabne i zdrowieje, kiedy Antoniusz kocha. Bądź cierpliwa, moja najdroższa królowo, daj szczerze świadectwo jego miłości, zwycięskiej w uczciwej próbie. To rzekła mi Fulwia, proszę cię, odejdź, aby ją opłakać, później pożegnaj mnie, a o łzach powiedz, że do Egiptu należą. Chciej zagrać scenę obłudy jak najdoskonalszej i niech uczciwość pełną przypomina. Dość tego. Krew się we mnie zacznie burzyć. Lepiej potrafisz, lecz to jest dość dobre. Na miecz mój. Tarczę dodaj. Coraz lepiej, lecz nie najlepiej. Proszę cię, spójrz, Armian, jak herkulejski ten Rzymianin pięknie wygląda w gniewie. Odchodzę, pani. Słówko, godny panie. Ty i ja, panie, musimy się rozstać. Lecz nie to. Ciebie i mnie połączyła miłość. Nie, nie to, o tym wiesz. Lecz chciałam, o brak pamięci mej jest jak Antoniusz, więc w niepamięci tonę. Gdyby płochość nie była twoją poddaną, królowo, mógłbym uznawać cię za płochość samą.
To trud najcięższy, gdy dźwiga się brzemię płochości takiej tuż przy własnym sercu, jak Kleopatra. Lecz wybacz mi, panie. Godzi w me życie to, co mi przystoi. Skoro spoglądasz nieprzychylnym okiem, twój honor wzywa cię, a więc bądź głuchy na me szaleństwo. Skoro cię nie wzrusza, niechaj bogowie wszyscy będą z tobą. Zwycięstwo wieńczy miecz, a powodzenie do stóp się ściele. Pójdź, czas już wyruszyć. Tak się rozłąka oddala zostając, że ja, odchodząc, zostaję tu z tobą, a ty zostajesz, lecz biorę cię z sobą. W drogę. Dzień dobry, Kasiu. Tak cię zwołam, jak słyszę. Dobrze słyszałeś. Jednak słuch cię zawiódł. Kto do mnie mówi, zwie mnie Katarzyną. Klnę się, że kłamiesz, bo zwołam ciebie Kasią. Przemiłą Kasią, a czasem złą Kasią. Lub najpiękniejszą w chrześcijańskim świecie, lecz Kasią, Kasią z Kasinego domu. Kasią, kochasią moją najzgrabniejszą, bo wszystkie Kasie te zgrabne kochasie. Dlatego, Kasiu, dowiedz się ode mnie, a Kasiu, miła ma wielka pociecha, że wysłuchując ciągle w każdym mieście o łagodności twej i licznych cnotach, choć znacznie więcej ich w rzeczywistości, zechciałam szczerze pojąć cię za żonę. Zechciałeś? Świetnie. Więc zechciej iść precz stąd. Ruszysz? Czy popchnąć cię mam, ty popychadło? Co? Popychadło? To, co trzeba popchnąć, bo samo nie drgnie. To. Na przykład stołek. Świetnie trafiłaś, siądź na mnie okrakiem. Cóż, osioł dźwiga tak, więc i ty także. Kobieta dźwiga tak, więc i ty także. Mnie masz na myśli? Ja głupca nie dźwignę. Ach, dobra Kasiu, nie będę zbyt cisnął, wiedząc jak młoda jesteś, jak lekka. Zbyt lekka by mnie chwycił ciężki prostak, choć ważę tyle, ile ważyć powinnam. A tyle, ile, fraszka. Tak ładnie ćwierkasz, że zmienisz się w ptaszka. Wolną turkawkę chytają jastrzębie. Zginę, nieboga! Moc masz wielką w gębie. Daj pokój, oso! Po co tyle złości? Gdy jestem osą, strzeż się mego żądła! Wyrwanie żądła to będzie lekarstwo! Tak, gdyby głupiec umiał je odnaleźć. Nie, każdy wie przecież, że osa ma żądło w ogonie. W języku! Co? W czyim języku? Twoim, gdy paplesz o ogonach, żegnaj. Co? Mam z językiem pod twoim ogonem zostać? Wróć, Kasiu! Wróć! Jestem szlachcicem. Pragnę to sprawdzić. Przyczynam, że jeśli rzecz tę powtórzysz, zdziałę cię kłakiem. Więc nie szlachcicem będziesz, a prostakiem. Za rzecz tak podłą utracisz swe godło. Kasia, heraldyk? Wpisz mnie do herbarza. Jaki jest herb twój? Czy grzebień koguci? Nie, kogut. Kasia, nie dla mnie kogut ten. Piejesz jak kapłon. Daj pokój, Kasiu. Nie bądź taka kwaśna. Kwaśno mi? Kiedy widzę kwaśne jabłko? Nie ma tu kwaśnych jabłek. Nie bądź kwaśna. Jest, jedno jest. Więc mnie pokaż. Brak mi tu zwierciadła. Co? Czy twarz moja? Tak młody, a bystry. O, na świętego Jerzego, zbyt młody jestem dla ciebie. A przecież przywiędły. To wina trosk.
Nie troszczę się o ciebie. Posłuchaj, Kasiu. Nie dam się tak podejść. Zostawszy, będę kląć się. Daj mi odejść. Zaraz na świecie. Jesteś bardzo miła. Mówią, że jesteś szorstka, zła, posępna. A ja znajduję, że to wszystko kłamstwa. Gdyż jesteś miła, uprzejma, wytworna, słodka jak wiosną gwiazd. Chodźcie, małomówna. Nie umiesz marszczyć się, patrzeć u kosa, przygryzać warki, jak wiosła dziewczęta. Nie radują cię złośliwe słowa, lecz zalotników przyjmujesz łagodnie. Mówiąc uprzejmie, przyjemnie i cicho, czemu świat twierdzi, że Kasia kuleje? Świecie oszczerczy! Kasia jest prościutka i smukła niby gałązka leszczyny, a tak brunatna jak orzech laskowy, choć bardziej słodka, niżeli jego wnętrze. Zrób kilka kroków, jeśli nie kulejesz. Ruszaj stąd, błaźnie! Sługom swym rozkazuj! Czy Diana kiedyś przemierzała Ganię krokiem królewskim jak Kasia tę izbę? Daj jej być Kasią i bądź sobie Dianą, Dianą swobodną przy cnotliwej Kasi. Gdzie się uczyłeś tak pięknej wymowy? Odziedziczyłem tę zdolność po matce. O, zdolna matko niezdolnego syna. Niezdolny jestem? Niech cię to zagrzewa. Chcę, słodka Kasia, zagrzać się w tym łóżku. Dlatego na bok odrzućmy rozmówki i mówmy jasno. Twój ojciec się zgodził, byś mą żoną została, a wiano też uzgodniono. Więc czy chcesz, czy nie chcesz, musisz być za mnie. Wierz mi, moja Kasia, że jestem mężem, jakiego ci trzeba. Na blask ten, w którym widzę piękność twoją, tę piękność, która mnie ku tobie wabi, nie będziesz żoną innego, lecz moją. Bo urodziłem się, by cię poskromić i zmienić dziką Kasię. Wsuwa się słodką, zostaniesz Kasiu oswojoną kotką. Oto twój ojciec. Nie będziesz zaprzeczać, mą żoną musi zostać. Słabo mi i smutno. Żal mi, że muszę zamysł mój objawić. Pomóż mi odejść, droga Harmian. Padnę. To długo potrwać nie może. Natura nie zniesie tego. Najdroższa królowo. Stań dalej, proszę. Co się wydarzyło? Poznaję z oczu twych, że wieść jest dobra. Co? Czy mężatka zezwala ci odejść? Oby przynigdy nie dała ci przybyć. Niechaj nie mówi, że ja cię tu trzymam. Nie rządzę tobą, gdyż do niej należysz. Bogowie wiedzą najlepiej. O, nigdy nie było równie zdradzonej królowej. A przecież zaraz, już od pierwszej chwili, dostrzegłam kiełki zdrady. Kleopatro. Czemu mam wierzyć, że jesteś mi wierny? Choć od twych zaklęć drżą siedziby bogów. Skoro dla Fulwii byłeś pełen fałszu, to szał rozwiązły, tak dać się uwikłać w te przyrzeczenia, które w tejże chwili były łamane. Najsłodsza królowo. Nie, nie ubarwiaj swojego odejścia, lecz życz mi zdrowia i odejdź. Gdy chciałeś zostać, był czas na słowa, nie rozstanie. Wieczność mieliśmy na wargach i w oczach, a szczęście łuki brwi nam wyginało. Żadna cząsteczka naszych ciał nie była tak marna, aby nie stać się niebiańską. I dalej takie są, albo ty, który największym w świecie jesteś wojownikiem, stałeś się kłamcą największym. Co, pani? Ach, mając wzrost twój, dałabym ci poznać, że Egipt serce ma. Wysłuchaj, pani, wielka i nagła konieczność wymaga, abym przez pewien czas jej się poświęcił. Lecz całe serce me zostawiam tobie. Nasza Italia lśni mieczami wojny domowej. Sextus Pompeius podchodzi już do bram Rzymu.
z równości dwóch potęg krajowych tworzą się chwiejne stronnictwa. Znienawidzeni odkąd wzrośli w siłę, także i nową miłość uzyskali. A potępiony Pompejus, bogaty czcią swojego ojca, wkrada się powoli w serca tych, którym nie wiedzie się dobrze. W obecnym państwie groźna jest ich ilość, a spokój, który zasłabł od spoczynku, chce się uleczyć rozpaczliwą zmianą, tym, co dotyczy bardziej mnie samego, i da ci wyjazd mój przyjąć spokojnie. Jest śmierć Fulwi. Choć wiek mnie nie mógł wyzwolić z szaleństwa, przecież wyzwolił mnie z wiary dziecięcej. Czy Fulwia może umrzeć? Umarła, moja królowo. Spójrz tu i zgodnie z mąszą swą wolą zachciej przeczytać o zamieszkach, które wszczęła. Najlepsze jest na końcu pora i miejsce zgonu. Jaki fałsz w miłości? Gdzie te flakony święte, które miałeś wypełnić łzami? O, mogę odczytać z jej śmierci, jak śmierć moją będziesz witał. Daj pokój kłótnią, pragnę, abyś poznała moje zamysły, które się wypełnią, lub je odrzucę zgodnie z twą radą. Na płomień, który ożywia mu Nilu, ruszę stąd jako twój żołnierz i sługa, wojnę i pokój tworząc tak, jak zechcesz. Przetnij sznurówkę mi, Harmian, tak, podejdź. Lecz zostaw, szybko słabnę i zdrowieję, kiedy Antoniusz kocha. Bądź cierpliwa, moja najdroższa królowo, daj szczerze świadectwo jego miłości, zwycięskiej i uczciwej próbie. To rzekła mi Faulwia. Proszę cię, odejdź, aby ją opłakać. Później pożegnaj mnie, a o łzach powiedz, że do Egiptu należał. Chciej zagrać scenę obłudy jak najdoskonalszej i niech uczciwość pełną przypomina. Dość tego, krew się we mnie zacznie burzyć. Lepiej potrafisz, lecz to jest dość dobre. Na miecz mój. Tarczę dodaj, coraz lepiej. Lecz nie najlepiej. Proszę cię, spójrz, Harmian, jak herkulejski ten Rzymianin pięknie wygląda w gniewie. Odchodzę, pani. Słówko, godny panie. Ty i ja, panie, musimy się rozstać. Lecz nie to ciebie i mnie połączyła miłość. Lecz nie to, o tym wiesz. Lecz chciałam... O, brak pamięci mej jest jak Antoniusz, więc w niepamięci tonę. Gdyby płochość nie była twoją poddaną, królowo, mógłbym uznawać cię za płochość samą. To trud najcięższy, gdy dźwiga się brzemię. Płochości takiej tuż przy własnym sercu, jak Kleopatra. Lecz wybacz mi, panie, godzi w me życie to, co mi przystoi, skoro spoglądasz nieprzychylnym okiem. Twój honor wzywa cię, a więc bądź głuchy na me szaleństwo, które cię nie wzrusza. Niechaj bogowie wszyscy będą z tobą. Zwycięstwo wieńczy miecz, a powodzenie do stóp się ściele. Pójdź, czas już wyruszyć. Tak się rozłąka oddala zostając, że ja odchodząc zostaję tu z tobą, a ty zostajesz, lecz biorę cię z sobą w drogę.